Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Sayyid Abu Ya Muhammad bin Alwi bin Abbas al-Maliki fi kitabih Khasaisul Ummah al-Muhammadiyah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumih wa bi ulumikum wa bi ulumi sairi salihina radhiyallahu anhu anhum ila anqala fadlu adaiz zakah wa min syarifi hadhihi al-ummah makhtasaha Allah bihi min as-sawab al-'azim wal fadlil karim ala adaiz zakah wa hiya ruknun min arkanil lati bunyal yumna alaihal Islam. Di antara kemuliaan ini umat adalah Allah berikan pahala yang besar dari orang yang menunaikan zakat. Balasannya itu ganal dan termasuk rukun daripada rukun Islam. Fa'an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyal islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa hajjil bait wa shaumi ramadan. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairuhuma. Nabi kita bersabda, dibangun fondasi Islam dengan 5. Yang pertama syahadat, yang kedua salat, yang ketiga zakat, yang keempat haji, yang kelima puasa. Beberapa versi, ini versi Imam Bukhari dan Muslim. Ada yang imbah salat, puasa, zakat, baru haji. Silahkan jadi paling-paling ya, tapi yang urutan nomor 1, nomor 2 itu sepakat syahadat dan sholat. 3, 4, 5 ini beda-beda riwayatnya. Kenapa? Hikmahnya Islam itu pertama syahadat, jangan langsung ke haji. Syahadat dulu. Naibah syahadat langsung diajarkan sholat, jangan langsung disuruh berzakat. Aku ujian yang ada misi duit juga terjadi masuk Islam sudah. Nah, jadi bila orang itu berislam, apalagi nang hanya Islam mu'allaf, itu imbah syahadat, ditalkin syahadat, langsung diajarkan sholat sudah. Jangan nikah berapa bisa duit, ini gak ada sholat. Suah bahaji kalau bahaji langsung ya, jadi sholat dulu. Dan ibarat kita mengikuti benda itu, nah menggenggam 5 jari, ini fondasi agama Islam. Bila ada bahaji lapas kelingking masih ikuti siwak ini. Ya, haji itu wajib bagi yang mampu, dan wajibnya pun sekali seumur hidup. Sekali aja seumur hidup. Nang 2 kali itu mun mampu silahkan, mun pajangan mantri 20 tahun. Nikmati aja duitnya, diunjuk lawan siapa kan. Nah, bila orang kada berzakat masih tak ikuti, karena duit kada besi amas 82 gram. Nang amas nang digalang hija amas sapuhan palsu. Bingung malaikat, ya malaikat nih. Amas pula ganal bana hisabnya. Palsu malaikat ya, yang kayak kita kuning. Nah, masih tak ikuti. Ya. Nang berzakat ini hitungannya nisabnya 82 gram. Hanya wajib zakat. 1 gram emas waya ini 2,5 juta. Nang ada kwitansinya, nang bilang ada 2,100 juta. Nah, makanya kwitansi itu disimpan nih, jangan dibuang.
lalu minat jual pulang amas kan surat-surat nang kayak dia pandah badannya manukari guru baju amas kan hanya baju al ada semalam orang minta itu makan warisan. Nah sekalinya amas saja hadangi guru kami menjual dulunya ke pasar. Nah hadangi sebelum duhur imbah duhur nelpon ulang guru sudah amasnya kami jual padahinya karena ada dua surat saya itu mengharganya aja. Nah, ini itu makan orang waris apa yang ada juga nang diwaris-waris yang menghitung akan meja loh teh menghitung akan meja supaya nyaman barataan. Nah nang istri dapat saparapat bila ada anak seperdelapan. Nah seperdelapan bagiannya. Mama bila anak meninggal seperenam mama. Suami bila bini meninggal ada juga tapi kan ingat tuh sepernya berapa. Nah lakian kena asobah sisanya dan binian separuh daripada lakian. Jadi zaman wah ini banyak kuitan itu kada ingat mewasiatkan tentang berbagi warisan ketika hendak meninggal. Jangan, bahaya. Mengkawa bila hendak meninggal itu jangan lagi memikirkan membagi-bagi sorak, jangan. Tuh toko hagan nang kakak, tuh rumah hagan nang adik, tuh kendaraan hagan nang. Jangan kayak itu, model kayak nang bapak tua seorang. Bila hendak meninggal itu wasiat itu tentang takwa, tentang berbagi harta sesuai warisan. Jangan menunda-nunda pembagian. Aku bin ada nang hendak memakai, jadi capati aja dijual. Kan ada nang kuitan memanggil anaknya nak berkumpulan di kemaklah. Ini abah parak sudah garing ini tahun sudah abah manggah benar. Parak sudah ada orang berpadah parak sudah sering merasa sidin tahu garing nang kawado obati lawan garing nang parak ada kena orang tua Allah berikan rasa nang kayak itu. Bila sidin menyambat nang kayak itu jangan lagi hendak artinya bahimat dipaksa ke rumah sakit kumpul naklah tunak tanah abah di jalan tol itu jangan dijual katanya. Nah kenapa Abah? Ampun urangnya. Bagus saja ya. Ampun urang. Dikira anak ampun Abah. Takajun-kajun anak deh. Rumah bina borok. Karena sekalinya dikira bisa tanah di jalan tol. Hektar-hektar. Kan bagus. Jangan mengambil hak orang. Ya, jadi bila ada warisan diwasiatkan. Jangan bakalahin. Dihitung. Bujut-bujut ini Abah ada membagi. Nang bakalahian tuh abah membagi tuh tanah borongan sana 5 borongan agak membagi-bagi seorang. Ini nang ading nih rumah ading lah karena menggaduh abah. Jangan mangka itu. Menggaduh itu kewajiban. Menggaduh abah ini 2 tahun setruk ading ngapun rumah sudah. Nang menggaduh jangan menggaduh itu kewajiban. Bukan nang harus dibalas dengan rumah. Orang bahari nang kayak itu kadang, tapi wah ini kada lagi bang sudah pahamnya berataan. Nah bila kada puasa 3 lapas masih tak ikuti siwak ini. Kenapa kada puasa? Tuhan sudah ada kawal lapar. Jadi dibayar fidyah 1 hari 1 mud. Nah atau tulak kemana? Penyupir. Nah, mengampas lah mobil box itu nama antar barang. Imbah puasa uang kodok lah ada tahu juga puasanya mengampas apalagi potong puasa maginnya tapi ikutinya masih siwak ini. Tapi bila ada sembahyang nah lihat deh ada sembahyang
Nah, gugur siwak tadi. Runtuh agama Islam kada tak ikuti bila orang ada sembahyang. Nah, jadi mun kada puasa ayo sudah, yang penting jangan kada sembahyang. Sembahyang harus kena, sembahyang ini akan menjadikan semangat untuk baik. Taubat berkat sholat, puasa ampe kada puasa berkat sembahyang saja. Tapi insya Allah orang sembahyang ini puas Ramadan itu kedua nih kada puasa kan, dasar bujur. Nang kada puasa kan kada sembahyang los sama sekali, sembahyang aja kada. Rompoi sudah agama, apalagi hendak puasa. Runtuh sudah, fondasinya runtuh. Berzakat, kada berduit juga. Ada barokah hartanya, apalagi hendak pulang haji. Nah, jadi agama Islam itu dibangun dengan 5 pondasi. Nah, zakat itu orang yang membayar zakat itu akan masuk ke dalam surga. Karena ada surga itu apa diriwayatkan dalam sebuah hadis, ma min abdin yusolli shalawatil khamsa wa yasuma ramadhana wa yuqri zakata wa yastanibul kabaira sab'a illa futihat lahu abwabul jannah wa qila udkhul bisalam. Nah, dia adalah hamba itu sholat 5 waktu, puasa Ramadan, berzakat, dan menghindarkan dosa besar kecuali dibukakan kepada dia pintu surga. Jadi berkat berzakat ibadah itu diterima. Bahkan dalam Al-Quran itu bila sholat zakat, bila sholat zakat, wa aqimus sholat wa atuz zakat, digandeng 2 ayat itu. Ya. Rata-rata bila tunaikan sholat, dirikan sholat, bayar zakat, bayar zakat, itu digandeng ayat itu. Kata ulama tafsir, maknanya tidak sah orang sholat bila inya kada hakun berzakat. Jadi sholatnya itu kayak sia-sia. Dan juga sebaliknya, parah lagi, berzakat aja sembahyang kada. Nah, jadi harus bila orang yang bujur-bujur sholatnya baik, pasti bayar zakat. Jadi nang orang kada pun berzakat itu karena memang sholatnya balang kambingan juga kayak itu. Nah, ada tapi tampak balangnya itu. Jadi nyawani kada berzakat. Hubud dunia, cinta harta dunia. Jadi nanti diserukan masuk surga engkau dengan selamat. Nah, itu berkat orang yang berzakat. Juga sahabat ketika itu mereka diperintahkan seperti mana sahabat Abu Bakar As-Siddiq memerangi orang yang tidak hakun berzakat. Jadi memang zaman Nabi sudah ada orang yang kada hakun berzakat kan zaman Nabi itu. Bahkan ada kisah namanya siapa? Ya, bisi kambing datang lawan Nabi, ada tuh pengarangnya kada ingat dulu. Sahabat Sa'labah. Nah, Sa'labah ini datang lawan Nabi, miskin ya Rasulullah, doakan ulun jadi orang sugih. Doakan ulun kan jadi ada sudah orang bahar itu minta doa supaya sugih. Apalagi namanya ini datang lawan tuan guru, mungkin banyak benar. Biasanya gurunya sugih juga. Belum kada suah datang guru doakan ulun sugih, kada suah karena ulun kada sugih juga. Nya kada yakin minta doa lawan ulun nih. Nah, ya gurunya ada sugih, ya gurunya sugih. Banyak yang minta doa sugih kayak guru juga. Jadi Nabi kita aja berdoakan kita. Nah, doa Nabi mustajab. Kalau ada salah dibari Nabi 2 kambing aja bernabi. Dimodali sidin 2 kambing.
berkah kambing ini ya, beranak pinak puluhan, ratusan, ribuan kambing itu. Makanya hendak sugi itu mengandung kambing ya. Nya kambing itu anaknya itu banyak, pancap beranak. Ini hebatnya kambing. Nang sa gaya lah. Nah kayak ini cocok begitu kambingnya sini, jika ada kambingnya. Dikatakan tidak akan fakir orang yang begaduh kambing, tidak akan kena musibah kefakiran. Ada sebuah perkataan. Makanya di orang Arab itu yang di Tarim, di Hadramaut, rata-rata rumah itu ada kandang kambing. Rumahnya bertingkat, lantai 2, lantai 3, ada kambing. Gagaduhan diikuan, seekong, 2 ekong, 3 ekong. Gaduh-gaduhan aja, karena hari raya kurban dikurbankan. Tapi kita ini ngalih banglah, lalu bina orang sarika, suaranya itu mengganggu kan, kotorannya mengganggu orang, nah lalu ngalih, jika berdiam di daerah Pelihari situ, nah cocok tuh gaduhan. Di kota ini ngalih bang, di kota ini menggaduh ayam gitu, hamuk orang, ada lagi ayam bawang subuh ini. Jadi kita di melandau bangunan gara-gara lagi menggaduh ayam. Di kampung tuh ayam bunyi sudah jam 3 bawang ayam. Nah, ada terdengar lagi ngomong ayam kita di kota Banjarmasin ini. Yang ada waktu Minasarik. Oh ya. Bagus ngomong ayam tuh bagus. Nabi kita bengo ayam jaga warna putih. Termasuk barokah bengo. Mana ada tempat bengoan ke bapak. Lu suami yang itik di rumah kan ada halaman pondok gitu kan. Ulun anuai kandang 7 ekong nukar di 7. 6 bulan 3 bulan kan 3 bulan itu sudah ganal lah. Bakarinya mati 2 ekong subuh. Mati bakajut. Nah, kayaknya ular pamatok. Ular musumbali hai kalimanya beratan sudah. Jadi lalu pina ular datang pulang. Nah jadi memang ada babakan kegaduhan. Nah 2 kali lah. Pintar kan. Yang gopok ayam. Gopok lagi. Kadang buahnya makali ayam jam 11. Baru bangunan dia. Dikiranya kakawanannya menyaruhnya bekikiawan seekongnya tumbur berataan. Kada kau digayainya dasar bangun bakajut. Kan ayam itu cepatnya bangun biar kita ini kalah lawan ayam. Nah. Makanya guru ayam kawan ini sama ini kan berawat. Ada berawat. Mudahan dia hidupnya ayam jadi langsung mau kucing maupun langsung tapi selalu. Nah. Biar ayam ikan tuh juranya lain bol. Bakal kita harus lah. Bujur aja bang pina labat nih baju jaket. Tapi itu harus nukar selalu handap pada kawan. Ada kucing juranya ikan tuh kucing aja lain bol. Juranya ikan tuh kalian salah anu baju. Tapi gigi panen kan hati. Ada kawan nukar anu nah dalaman ya ayam. Kisahnya aja pina liput awak tapi nukar nang dalaman ada duitnya. Ya. Nah hanya kucing itu kadang lagi menyambati ayam. Menyambati ayam nang selalu handap. Gara-gara kalah kan harat ayam jago nih
Jadi bila kita mendengar kongkoak ayam tuh disunahkan berzikir sebab dia melihat malaikat. Kan? Jadi bila ada tetangga bengok ayam tuh bagus, jangan sarik ya. Asal baju-baju diingo, jangan akan disahong. Nah itu ada boleh. Nah, nah, itu suara yang paling dicintai. 3 suara yang paling dicintai oleh Allah. Pertama suara azan, kedua suara ayam di waktu pagi. Nah, itu diantara suara yang dicintai Allah. Ya. Makanya ada riwayat kongkoak ayam itu berbunyi kalau diterjemahkan bahasa Arab, ya, yaitu uzkurullah ya ghafilin, ya. Sebutlah Allah wahai orang yang lalai. Jadi sunnah kita la ilaha illallah. Tapi bila mendengar suara anjing itu kita berta'awudz karena anjing melihat syaitan. Terutama pas azan itu banyak syaitan itu bukaan sampai tak kantut yang Nabi saking takutannya syaitan dengan suara azan. Lalu anjing itu melihatnya bukaan di hadapannya lalu menggonggong. Nah, jadi umat Islam ini mengkawa bagaduhan ayam. Jadi Nisa Alabah ini menggaduh kambing kan? Berkah kambing itu dia. Ini anehnya kambing ini setiap tahun kan jadi kurban sembelih, setiap akikah kurban, setiap maulid sembelih. Tapi kenapa ya paling banyak kambing daripada anjing? Sedangkan anjing itu ya, beranak tuh lebih banyak daripada kambing. Jelas lebih banyak anak anjing daripada anak kambing. Kambing itu paling berdua bertiga lah. Nah, bila kambing kan racap puluhan, ya hampir berapa. Nah, tapi kenapa jumlah kambing lebih banyak? Rahasianya kata ulama, anjing itu, kambing itu bila subuh inya bangun. Hati-hati bila nang menggaduh kambing subuh berada kambing keguring. Oh ya kepalanya di kandang tuh. Bangunan mukanya. Lehati anjing sampai isyrok masih jaguring. Mengkada tarang benar hanya bangun. Pinggir jalan tuh guring, ya orang sudah gara-gara tidak memuliakan waktu subuh sehingga anjing tidak diberkahi dengan banyaknya komunitas. Padahal tidak ada kurban dengan anjing, tidak ada korban anjing itu setiap tahun. Tapi kenapakah jumlahnya kada barokah? Nah, sebab tidak memuliakan waktu subuh. Sa'alabah ini akhirnya kada terlihat sholat jamaah. Ditanya sama Nabi, mana nih kawan kita Sa'alabah ini? Lalu ditakuni, sekalinya sibuk di kebun menjagai kambing-kambing. Ada kawan lagi sholat berjamaah lawan Nabi. Sudah, jen Nabi kita kena sudah setahunnya sudah tuh berapa tahun ambil zakatnya. Sekalinya kada hakun berzakat, akhirnya bangkrut Sa'alabah tadi. Hancur hartanya karena kada hakun mengeluarkan zakat. Jadi orang berzakat itu akan dijaga, bahkan arti zakat an-namu bertambah, bertumbuh menjadi banyak berkat dikeluarkan zakatnya. Jadi zakat ini termasuk keutamaan. Man ada zakat malih faqad zahaba anhu syarruh. Siapa yang membayar zakat telah menghilangkan segala keburukan harta, bahkan menambah harta, bahkan menjadi hamba yang masuk ke dalam surga. Mudahan kita Allah berikan harta yang banyak barokah sehingga harta itu kawa kita salurkan untuk berzakat. Mun kita ada kawa juga zakat, mun anak cucu kita ada nang sugih nang berzakat. Dan ada apa-apa bagus ya. Ada anak cucu nang sugih itu kita dimekakannya.
Ada zakat harta, ada zakat tubuh, fitrah. Tapi ada 5. Harta itu ada emas, perak, ada barang temuan, ada zakat ternak, ada zakat apa? Kebun, kurma, anggur. Itu beberapa zakat yang dulu. Tapi yang ada zakat dagang, berdagang. Yang banyak sekarang ini terjadi ngisi duit atau emas dan berdagang, dan setiap tahun fitrah. 3 itu yang banyak terpakai. Nang kambing nih, nah orang-orang aja nang zakat kambing untuk 40 seekor kambing. Nah, Rabbana fa'alna bima 'allamtana rabbi alimna ladzi yanfa'una rabbi baghina baghiran sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahi wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.